Bonjour, alors nous voici avec la troisième partie qui demande un peu de concentration, tout simplement parce qu'il s'agit des informations qui sont un peu compliquées, contrairement aux deux premières parties. Alors في هذا الجزء هذا الجزء الثالث غادي نشوفوا les racines carrées et les identités remarquables يعني comment utiliser les identités remarquables ou bien comment se comporter avec les identités remarquables et les racines carrées. Très bien. Alors, هنا كنعرفوا كنا les identités remarquables, pardon, les identités remarquables, المتطابقات العامة, racine carrée de A au carré plus racine carrée de B, le tout au carré est égal à racine carrée de A plus racine carrée de B au carré plus ou le moins على حسب شنو عندي هنايا 2 racine carrée de A racine carrée de B qui va nous donner par la suite A. Pourquoi? Parce que la racine carrée de A au carré c'est A et plus B racine carrée de B au carré plus 2 racine carrée de AB qui شفنا racine carrée de A fois racine carrée de B et racine carrée de AB. Alors le passage il est très facile وعلى الجميع يعني عموما كلشي كيعرف يدير هذا لو باساج ولكن ماشي هذا هو لوبجيكتيف. لوبجيكتيف هو العكس يعني كومون باسي من هاد ليكسبرسيون لهاد ليكسبرسيون. Autrement dit, comment peut-on identifier une identité remarquable يعني من خلال ليكسبرسيون من خلال l'écriture من خلال لا فورم اللي عندي غادي نقول او غنشك نقول فوالا هادي ça peut être une identité remarquable. هذا هو لوبجيكتيف من لا بروميير بارتي اللي غنبداو دابا. تري بيان دونك اللي كنقول هنايا اللي كناخذ هاد لي دو لا راسين كاري دو ا بلس لا راسين كاري دو بي لو تو كاري كتعطينا ا بلس بي بلس 2 راسين كاري دو ا بي. شوفوا معايا هاد ا اي بي هادو سو سون دي نومبر اونتيي ناتوريل عددين طبيعيين وهنا لا راسين كاري دونك هاد ا بلس بي يمكن لي جو بو كاشي هاد لاديسيون في عدد واحد ونسميه اكس وهذا لو برودوي ا فوا بي حتى هو نسميه ايكغيك. دونك الا كانت عندي هذه الكتابه اكس بلس 2 راسين كاري دو ايكغيك هنا خصك تعرف بان راه تقدر تكون عندك ايدونتيتي روماركابل. طري بيان تا دو يمكن نكاشيها وغتولي عندي اكس بلس راسين كاري دو ايكغيك ولا اكس موان راسين كاري دو ايكغيك. دونك ملي غنكون عندي دوغينافون اكس بلس يعني واحد العدد اونتي plus la racine carrée de y, il faut penser aux identités remarquables. On va prendre un exemple. Voilà, K est égal à la racine carrée de 9 plus 2 racine carrée de 2 fois la racine carrée de 3 moins racine carrée de 8 plus la racine carrée de 2019 le tout au carré. انا اللي كيهمني هو هاد ليكزامبل هاد ليكسبرسيون. دونك هنا لاحظ معايا شحال صعيبه باش تعرف بان هذه راه ايدونتيتي روماركابل تيلمون كاشي لدرجه ان ما يمكنلكش تشوفها كاع. والاغلبيه ديال لي زيليف الاغلبيه الساحقه ما تيشوفوش هذه كانها ايدونتيتي روماركابل سورتو في لو نيفو ديال لو كوليج. وحنا بغينا دابا من هاد لا فيديو هادي تولي عندك هاد لا كاباسيتي ديال انك tu peux extraire ولا tu peux identifier l'identité remarquable مع les racines carrées. دونك هنا كاين دو زانديكاتور اللي غيخليونا نقولوا راه هادي ايدونتيتي روماركابل. جوج المؤشرات. المؤشر الاول شنو هو ان عندي هاد لا راسين كاري كبيره لا راسين كاري وحنا كنعرفوا بان لا راسين كاري ما يمكن لي نخدم معاها الا بلو كاري بحال كيف كتشوفوا 2019 كاري غنحيد هاد لو كاري مع لا راسين غتولي لي ايكال 2019. دونك انا مادام عندي لا راسين كاري راه الا ما كانش هاد لا باز اللي لداخل الانتيريور ديال لا راسين كاري ما تيمكنليش نكتبها او كاري راه ما يمكن لي ندير ليها والو غتبقى هكاك انشونجابل. Donc, premièrement, on dit la racine carrée. Deuxièmement, deuxième indice, c'est que l'expression est x plus ou la moins x moins racine carrée de y. Donc, on a fort possible, on dit les indicateurs, يعني الاحتمال بدا تيكبر على ان ممكن تكون ايدونتيتي روماركابل. دونك خلينا ناخذوا هذيك وناخذوها كاكزارسيس. الوغ لاحظوا معايا غناخذوا
3 moins racine carrée de 8, c'est quoi? C'est 3 moins la racine carrée de 4 fois 2. La 8, il y a 4 fois 2. Ce qui va nous donner par la suite 3 moins 2 racine carrée de 2. علاش؟ لأن la racine carrée de 4 هي 2 وهذه غتبقى racine carrée de 2. هنا قبل ما نكملوا، هنا حتى هذه مسألة خصك تعقل عليها بزاف. هي هاد لا راسين كاري دو 8 راه هي 2 راسين كاري دو 2. كي دي راسين كاري دو 8 دي 2 راسين كاري دو 2. دونك il faut voir au-delà des apparences. يعني ما تشوفهاش هي راسين كاري دو 8 بوان على لي، لا، راه même on peut la considérer comme 2 racines carrées de 2. Très bien. Donc, 3 moins 2 racine carrée de 2. Il y a 3 moins racine carrée de 8 et il y a 3 moins 2 racine carrée de 2. Voilà, 2 هي بانت. Alors, ملي هي دابا غنقلب انا على لا راسين كاري، ما غنخدمش بهذه. هذه غير باش تعرف بانها راها ايدونتيتي روماركابل، ولكن ما غتفيدكش. ها اللي غتفيدنا هي هذه. نرجع لهذه a plus b plus 2 racine carrée de ab. هنا racine carrée de a هي racine carrée de a carré، racine carrée de b carré هي b. نخدمو بهادي سي ميو. دونك هادي au carré plus هادي au carré هي racine carrée de a fois racine carrée de b. Très bien. Alors نرجعو لهنا. 3 moins 2 racine carrée de 2 c'est quoi؟ هاد 2 لاحظ معايا 2 racine carrée fois racine carrée. Donc il y a 2 racine carrée de 2. 2 fois شحال تعطينا racine carrée de 2 هي fois 1. Donc 2 racine carrée de 2 et il y a 2 racine carrée de 2 fois 1. Très bien. Il a dit au carré c'est quoi? C'est 2. 1 au carré c'est 1. Donc 2 plus 1 c'est 3. ملي عطاتني 2 plus 1 هذه au carré 2 وهذه au carré 1 جمعتهم عطاتني 3 سالينا. Donc c'est une identité remarquable. Donc غناخد هاد 3 وغنكتبها d'une façon تبان ليا l'identité remarquable bien sûr. Donc شنو هي 3؟ c'est racine carrée de 2 au carré اللي هي جوج 2 plus 1 هي 1 au carré. Donc racine carrée de 2 plus 1 au carré هذه au carré moins 2 racine carrée de 2 fois 1. هذه plus هذه هي 3 وهذه هي هذه. Donc est égal à quoi? Est égal à racine carrée de 2 moins 1 au carré. Donc 3 moins 2 racine carrée de 2 c'est égal à racine carrée de 2 moins 1 le tout au carré. Alors هنا هذا هي المسألة اللي خصنا ندربوا عليها. كتطلب منا واحد العمل يعني في الاول ماشي ساهل، يعني غنخدموا عليها ونعاودوا باش يلا ابين تولي عندنا من بعد ان ريفلكس. تري بيان. ندوزو دابا ليكزامبل، نخدموا لي زيكزامبل عاديين ديال لي زيدونتيتي اللي عندنا. الوغ غناخذ 3 زيكزامبل من بينهم هذا اللي خدمنا دابا. الوغ لاحظوا معايا J est égal à racine carrée de 5 plus racine carrée de 2 au carré plus racine carrée de 2 moins racine carrée de 2 5 moins racine carrée de 2 au carré. هذه هي A plus B هذه هي A moins B. donc c'est facile غنبسط ماشي مشكل. هي racine carrée de 5 au carré plus 2 racine carrée de 5 fois racine carrée de 2 plus la racine carrée de 2 au carré. ندوزو للثانية هي plus racine carrée de 5 au carré moins 2 fois racine carrée de 5 fois racine carrée de 2 plus la racine carrée de 2 au carré. Et هي شحال؟ هذه هي 5 plus 2 5 fois 2 c'est 10 racine carrée de 10 plus 2 plus 5 moins 2 racine carrée de 10 plus 2. Si je simplifie de juge parce qu'ils sont deux nombres opposés, غتعطينا 5 plus 2 هي 7 plus 7 اللي هي 14. Très bien, ندوزو للكا. هنا la racine carrée de 9 كنعرفوها هي 3. donc هي racine carrée de 3 هي 3 plus 2 racine carrée de 2. alors لاحظوا معايا 3 هي هذه plus 2 racine carrée de 2 3 moins 2 racine carrée de 2 fois 2019. هنا نقدروا نفكروا كيف ما شفنا قبيله، ولكن هنا كيبان لنا
ملاحظة أخرى اللي هي mieux que la méthode traditionnelle العادية. alors هي أنني كنلاحظ بأننا a plus b وهنا a moins b 3 2 racine de 2 2 moins 2 racine de 2 هنا عندي plus وهنا عندي moins. donc il s'agit de la troisième identité remarquable. il y a a plus b facteur de a moins b. alors شنو هي racine carrée de a fois racine carrée de b؟ هي racine carrée de ab هي اللي غندير هنايا. donc 3 plus 2 racine de 2 3 moins racine carrée de 2. très bien. هذه هي 3 au carré وهذه هي 2 racine de 2 au carré. الثالثة فوالا. alors شنو هي 3 au carré c'est 9 وهذه قلنا هي racine carrée de 8 au carré هي 8. donc إلا قلنا 9 moins 8 c'est 1 و 1 la racine carrée de 1 هي 1 fois 2019 هي 2019. très bien. ندوزو دابا la troisième. racine carrée de 3 plus 2 le tout au carré facteur de 7 moins 4 racine carrée de 3 fois 2020. alors هنا يمكن لي نخدم على هذه بحال كي شفنا في الاولى ويمكن لكم دير كوم اكزرسيس. وهنا يمكن لي ننشر هذه ونشوف لان غالبا كاينه اون ريلاسيون بيناتهم. alors هنا مادام لو ديفلوبمون ساهل على لا فاكتوريزاسيون دونك نخلي هذه ونديفلوبي هذه ونشوف شنو غتعطيني وغالبا غتعطيني عندها علاقه مع هذه. الوغ غادي نشوفو. دونك هذه هي racine 3 au carré plus 2 fois racine 3 fois 2 plus 2 au carré facteur وهذه غنخليها كامله ما نغيرهاش. الوغ racine de 3 au carré هي 3 هذه 2 fois 2 c'est 4 là voilà و 2 au carré c'est 4. 3 plus 4 c'est combien? c'est 7 plus 4 racine carrée de 3 7 moins 4 racine carrée de 3 fois 2002. لاحظوا هي بحال كي درنا في ليكزامبل اللي قبل هذا. دونك هي 7 carré moins 4 racine carrée de 3 au carré le tout fois 2020. 7 au carré c'est 49 وهذه 4 fois 4 16 fois 3 c'est 48. 49 moins 48 est égal à 1 fois 2020 est égal à 2020. يمكن نخدموا على هذه ونبينوها بان هي racine de 3 moins 2 le tout au carré بحال ولكن ما كانش تعطينا شي حاجه. دونك هنا نكونوا كملنا هاد لا بروميير لا تروازيام بارتي على لي زيدونتيتي روماركابل مع لي راسين كاري ونتمنى تكونوا استفدتوا منها والى la partie suivante, Inch'Allah, prochainement. Donc, d'ici là, je vous souhaite bonne chance et à bientôt.